Komið þið sæl, ég heiti Auður Pálsdóttir og ætla að kynna fyrir ykkur meistaranámsleiðina sjálfbærnimentun. Vilt þú sérhæfa þig í sjálfbærnimentun og fá leyfisbréf til kennslu? Námsleiðin sjálfbærnimentun til M.Ed. Prófs er 121 eininga námsleið á meistarastigi sem tekur 2 ár í fullu námi en 3 ár í hlutanámi. Aðgangskröfur eru fyrsta einkun á bakkalárprófi í einhverju af námsgreinum grunnskólans eins og það eru skilgreindar í aðalnámskrá grunnskóla og samsetning námsleiðarinnar byggist á að útskrifaðir fái leyfisbréf til kennslu. Við bjóðum fjarnám með mætingu í lotur eins og það eru skilgreindar í einstökum námskeiðum. En hvað snýst námið? Meginmarkmið þessa náms að kafa í tilgang og eðli sjálfbærnimentunar sem breytingarafls í samfélaginu. Námið bæði fræðilegt og starfstengt og í nánum tengslum við vettvang. Það þýðir að bæði fara kennaranemar í skóla að æfa sig og kennarar í skólum taka þátt í kennslu námskeiða á menntavísindasviði. Uppbygging námsins í tveimur hlutum, kjarna og sérhæfingu. Kjarnin sem byggir upp almenna þekkingu kennara snýst meðal annars kennslufræði og námskrár og námsmatsfræði. Sérhæfingin sem í þessu tilviki á sviði sjálfbærnimentunar og sjálfbærni felur í sér námskeið nám og forustu, loftslagsbreytingar og áskoranir samtímans í samhengi skólastars. Síðan svigrúm fyrir frjálst val en það fer eftir bakgrunni umsækjenda. Í námskeiðunum fjallað hugtök og hugmyndi sjálfbærni og sjálfbærnimentunar í alþjóðlegu samhengi. Við fjöllum tillögu Sameinuðu þjóðanna hvað og hvernig má vinna með sjálfbærni í skólastarfi. En dæmi námskeið þessar námsleið eru námskeið loftslagsbreytingar og viðkoma jörð, menntu til sjálfbærni, sjálfbærnimentun nám og forustu, líðræði mannréttind og borgaravitund barna og ungmenna, svo námskeiði aðferðafræði og sjálfsögðu meistararitgerðin. En komdu að kenna, það frábært starf. Kynntu þér málið á vefnum hi.is og hafðu samband á þetta netfang og við hlökkum til að heyra frá þér.